Ja i moj mama sad radimo ovaj trend, ajde. Prcam. Prcam ptigam. Prce pracam. Ne vi, brze prasam. Prze prasam. Prce, ne, moraš se izviniti. Prce prasam. Kaki italijanski? Prce prasam. Ne. Pržim prase. Koji ti kurac, kako prase? Prcam te prase. I love Poland. Koji kurac, to je engleski? Prce pracam. Prce pracam. Oooo, Anteeksi? Oooo, Anteeksi, jel mama je Ja seksi? učiš španski. Lo siento. Lo siento. Lo siento de mama Teresa. Maf. Sa ti si, ne? Paumanhin. Pomahin? Ne. Paumanhin. Pomahin? Paumanhin. Oooo. Es tut mir leid. Es tut mir leid. Es tut mir leid. Oh. Scusi, bella de riccios. Pardon. Tako da te na francus napravio, Bože. Sorry. Čekaj. Sad će mama da ga jebe. Gomel bajko, kaki se mošive kake gozaimasen. Kaki kura? Gome bajku, kaki šite moru? Gomel bajko, kaki šite mošiva kake gozaimasen. A šta je ovo, sine? Ovo su Japanci, a bota život će me jebe. Gomel bajko, kaki šite mošiva kake gozaimasen. Gome bajku, kaki šite mošivake gozaimasen. Znaš kako mora da radimo? Ko oni Japanci mora da se nerviramo. Gomel bajko, kaki šite mošiva kake gozaimasen. Sad malo. Gome bajku, kaki šite mošivake gozaimasen. Gome bajku, kaki šite mošivake gozaimasen. Gome majku, o kaki šite mošavake gozaimasen. Donesi mi ono da merim pritisak. Okej, zadnji puta ću se obesim. Gome vaku o kake šite mošivake gozaimasen. Ako želite part 2, napišite u komentare, bye bye.